Куыстуат «Спецэкосервис»-ы бӕрны ис Дзӕуджыхъӕуы уынгты сыгъдӕгдзинад. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло федта, куыст куыд арӕзт у, стӕй куыстуаты техникон ифтонгады уавӕр. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыд, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕрмагонд техникӕйы цӕттӕдзинад куыд бӕрӕг кӕнынц, стӕй шофырты мызд цас у? Уыцы фарстатыл регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕрныхас кодта спецэкосервисы кусджытимӕ. Куыстуат бабӕрӕг кодта, цӕмӕй бӕлвырддӕр базона техникон ифтонгады уавӕр, стӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ куыст куыд арӕзт у, уый фенынмӕ. Вот улица идет, да, как расчет идет? Убираем полностью всю плоскость улицы с тротуарами или только прибордюрные бровки? У нас деление в титульном списке на три зоны. Газонная часть, тротуарная часть целиком берется и прибордюрная часть, это метр от бордюра. И таким образом мы охватываем самые центральные улицы. Сергей Меняйло фарста горӕты уынгтӕ куыд арӕх ӕфснайынц, уымӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй куысты фӕтк цы гӕххӕттӕм гӕсгӕ аразынц, уыдон 2015 азӕй абонмӕ ноггонд нӕ уыдысты. Уый та Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстыл ӕвзӕрырдӕм ахады. Уымӕн ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ горӕты арӕнтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Территория поменялась, поменялась. Объем, необходимый для уборки и очистки, поменялся? Да. Поменялся. Как убираем город? Дополнительные Я не говорю, что в городе плохо убирают. Нет. Вот в некоторых городах по центральным улицам идешь или едешь, там чисто, да, во двор зашел. Проблема. А у нас так или нет? У нас есть такие места, или, где или, можно зайти. Или с центральной улицы сошел. У нас так или нет? Нет, у нас центральные и второстепенные улицы в рамках титула, они примерно в одном состоянии. Сергей Меняйло бахӕс кодта Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ куыстуатӕн иумӕйагӕй бакусын, цы уынгтӕ, фӕзтӕ ӕмӕ иннӕ объекттӕ ӕфснайд цӕуынц, уыдоны паспорттыл. Уыимӕ ма горӕты санитарон сыгъдӕгдзинады схемӕйыл дӕр. Гӕххӕттытӕ фадат ратдзысты куыст ӕнтыстджындӕрӕй кӕнын. Вот что такое паспорта, паспорт улицы? Это рассчитанная территория по уборке до квадратного сантиметра. Сегодня технически такая возможность есть. Дальше. Там отмечены тротуары, бордюры, дорога, сквер. И исходя из этого делается анализ, да, где больше всего накоплено, частота уборки там, где его больше накапливается, частота уборки одна, там, где его меньше накапливается, частота уборки другая. Вот. И тогда вот эти 30%, которые как бы не покрыты, да, можно что? Вывести в них минимальные, те, значит, те площади, которые подвержены минимальному загрязнению. Куыстуаты разамонӕг Кодзырты Рустам ныфс бавӕрдта, фарстайыл хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕй бакусдзысты. Иванович дал нам поручение разработать на примере одной улицы, на примере одного скверика и на примере одной зоны общественной паспорта. И, естественно, оттуда мы уже будем отталкиваться, насколько соответствуют те паспорта отходов и те титульные листы, которые у нас разработаны в 2015 году. Поручение было дано как и лично мне, так и администрации города Владикавказ. Скорее всего, эти документы мы будем приводить в порядок уже совместно. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг федта ӕфснайӕн техникӕ дӕр. Фӕнысан кодта, сног кӕнын сӕ кӕй хъӕуы, уый. Хицауадӕн бахӕс кодта Уӕрӕсейы арӕзтады министрады ӕххуысӕй льготӕтӕм гӕсгӕ хъуыддаг куыд саразӕн ис, уый базонын. У нас столица республики. Красивый, хороший, зеленый город. Так его надо еще и кроме того, что он красивый, хороший, зеленый, мы должны его поддерживать в содержании, да, и, наверное, улучшать. Вот с такой техникой, конечно, уровень чистоты в городе будет падать. Люди молодцы, что работают. И радует то, что вот в других городах не увидишь, что дворник работает, убирает что-то. Тем более я не всегда езжу по тем улицам, которые знают, по которым я еду. Да, я и так по другим езжу. Убирают. Это факт, это люди. Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕгдзинадмӕ республикӕйы хицауад здахы уӕлдай ӕргом. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.